Ever thought you could pick up a new language while watching your favorite shows? With Cranium, we'll break down key Thai phrases and expressions straight from the series. Perfect for beginners and drama fans alike, it's a fun and practical way to learn Thai while immersing yourself in an exciting story. Let's turn your screen time into learning Thai. สบายดีไหม Let's บัว get started. สบายดีไหมบัว Means, how are you, Bua? Or, are you doing well, Bua? สบายดี สบายดี This phrase combines two words to express the idea of being well or fine. สบาย Means, comfortable, relaxed, or at ease. And ดี means, good, fine. ไหม ไหม This is a question particle that turns a statement into a yes-no question. It's super flexible and used all the time in Thai. สบายดีไหมบัว สบายดีไหมบัว ดอกยิปโซ ดอกไม้เล็กๆ ดอกไม้เล็ก Means, small flowers or tiny flowers. ดอกไม้ ดอกไม้ Means flower or flowers. Thai doesn't change the noun itself for plural. Instead, it relies on context, quantifiers, or repetition to indicate plurality. เล็กๆ เล็ก Small, tiny. The repetition of ๆ เล็ก adds emphasis, making it mean very small or tiny. ๆ ดอกไม้เล็กๆ ดอกไม้เล็กๆ ที่สื่อถึงความบริสุทธิ์ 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 Means, that represents purity or which conveys purity. ที่ ที่ That, which, where. Acts as a relative pronoun to link the subject with the description or action. สื่อ สื่อ To convey, to communicate. ถึง ถึง To, towards, or regarding. Together. สื่อถึง สื่อถึง Means to convey or to represent. ความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ Means purity or innocence. ที่สื่อถึงความบริสุทธิ์ ที่สื่อถึงความบริสุทธิ์ จริงใจ อ่อนหวาน จริงใจ อ่อนหวาน Means sincerity and tenderness. จริง จริง Real, true, genuine. ใจ ใจ Heart, mind. Together. จริงใจ Conveys sincerity or genuineness, often referring to being honest or heartfelt. อ่อน อ่อน Soft, gentle, tender. หวาน หวาน Sweet. Together. อ่อนหวาน Describe someone or something as being both tender and sweet in character or manner. จริงใจ อ่อนหวาน จริงใจ อ่อนหวาน เขาว่ากันว่า เขาว่ากันว่า Means, it is believed that. Or it is said that. เขา เขา Informal way of saying they or someone. Can also mean he, she, depending on the context. ว่า ว่า That or say. Used to introduce a reported statement, like saying what someone else has said or thinks. กัน กัน Together, collectively, or reflexively. In this phrase, it adds a sense of generality, implying that people as a group, or everyone is saying it. ว่า Repeated here for emphasis, signaling that what follows is the actual content of the statement. It works as that in English to introduce a thought or a belief. เขาว่ากันว่า เขาว่ากันว่า เราสัญญานะ เราสัญญานะ Means, I promise. เรา
เรา primarily translates to we or us. However, its usage is nuanced and varies based on context and the relationship between speakers. In informal or intimate settings, it can also mean I or me, especially among close friends or peers. This usage conveys familiarity and closeness. Additionally, less commonly, it can be used to address someone of lower status or younger age, implying you. This usage often conveys a sense of superiority or authority. สัญญา สัญญา To promise or promise. It indicates making a commitment or assurance. นะ นะ A particle used to soften the statement, making it more persuasive or gentle. It adds a sense of earnestness or politeness. เราสัญญานะ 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 ว่าบัวจะเป็นรักแรก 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 Means that you will be the first love. ว่า ว่า Here, it introduces a statement or idea, like that in English. จะ จะ Will indicates something that is going to happen. เป็น เป็น To be, used to describe a state or identity. รัก รัก Means love, refers to affection or romantic love in this context. แรก แรก Means first, describes love as the first one. ว่าบัวจะเป็นรักแรก ว่าบัวจะเป็นรักแรก และรักเดียวของเราตลอดไป และรักเดียวของเราตลอดไป Means and my only love forever. และ และ And connects this statement to the previous one. รักเดียว รักเดียว Means only love. ของ ของ Of or belonging to. ของเรา ของเรา Means of mine or my. ตลอดไป ตลอดไป Means forever or for all time. Indicates eternal commitment or lasting love. และรักเดียวของเราตลอดไป และรักเดียวของเราตลอดไป Thank you so much for watching. If you'd like me to teach more Thai from the series, don't forget to like and leave a comment. I'd love to hear your thoughts. See you in the next one.